Allah, duniyai di no fare de to añára dehói no faijjum. Motaháttu jan asé de hísabe no háiyo no faijjum. Étolla sudde hati goijjum de añára. Eto Bangladec ya de fare de, foroborti Bangladece añárare beca beci de no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Zubair. Añí K1W, e Block C8 yián ot táki. Hédin aiccí de din doti abar Arkan ot firi zaibolla buli añára uggwá songothon goijjí, zibar nam Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights. Íbar mazé añára Mister Muhib, yá chairman accíl, añí secretary daitto accílam. Mister Muhib zetót assassinate óiye, toi añár community ye añáre chairman hísabe daitto diyé, hédin doti aijja foijjonto chairman or daitto loiyaré añár Rohingya in kene Arkan ot firi zaiboi, híyanolla buli añí ehón foijjonto ham gorát así. Cúkuriya, añára accílam de híya 12 dholar dito, mazottu 8 dholar dito, ar ebbar añárare 12.5 dholar dil. Añí in hono matter no añárolla. Añárar just añárar main thinking óilde añárar dec Arkanot zon goi. Kiyólla 10 dholar, 8 dholar, 12 dholar, 3 dholar in aró beca beci óibo. Fura world or mazé dhoila bodhoila conflict ól solibo. Zetót fura world or mazé dhoila bodhoila conflict ól solibo, tará Rohingyare fulfill support di no faribo. Yián añí beci buzi. Ehóno Amerikar mazé oin dóri zoli giyói. Amerikaye Rohingyare fulfill humanitarian aid di no farer. Hétolla buli WFP tin 6 takar mazé 6 dholar ot loiya foijjé de. Just montor yar age zin dil, hínor mazé Rohingyattu enough óiye de no. Kiyólla hoilé 12.5 dholar ore añára calculate goijjílam, per day asé 55 BD taka ói accíl. Eggúa maincóttu ek dinor mazé three meal, tin time. Te tóile ek time or mazé hí óde asé, 14 taka foijjíl de. Híyan hétto no, hétto to añárar koume óde jan basaibálla buli e dhoila bodhoila ham ól goijjé, kidnap goijjé, torture goijjé, sur goijjé, dahati goijjé, host community loi bout dhoilla fosad ól goijjé. Kiyólla goijjé de just in enough food or zoriya. Te tóile yá community ibá geramot zaibo, sur goríbo, dahati goríbo, thiañ loi loi manúic hottá gorí, hás gorí Bormar dalal óle, Bormar sorkar adde, military junta adde, NUG bade terrorist e iye thiañ di di manúic maraibo. Kiyólla ita fet for, tará ita thiañ di loibo, toi human right olla, human right defender óle dhan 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 guli goraibo. Zendilla Mister Muhibore ódode itara engori guli goraiye. Hétolla aró Rohingyar mamlagan fura Bangladecor challenges no óibo, fura world or challenges bonibo. Yá boinne regional crisis óiye, Indonesia, Malaysia, India, Philippines, Rohingya za cúru diye. Aró endilla ere hórof maince zodi se Rohingyare áte lot fade óile, hórof zagat illegal practice or mazé zodi use gorodde óile, fura world ottu uncontrollable óibo. Yiánor ekkán solution. Añáre 6 dholar ó diya no foribo, 10 dholar ó diya no foribo, hono kessur dorkar nai. Añárar dec sára no, añárar dec Arkan. Zodi ehón Arkanor mazé sorkar nai, añárar responsibility óilde UN. Kiyólla Arkanor mazé ehón asé de bana uggúa terrorist AA. Toi hé tóile hítara hono añárare hono kessú protection di no faribo, responsibility loi no faribo. Hé tóile UN ottu zendilla responsibility asé, hendilla UN e Arkanor mazé joldittú joldi ekkán safe zone gorók, ar thupi diyaré añára ehón zaiyum boi, añára main óilde yián. Ar to inor hono kiyólla duniyai di no fare de to añára dehói no faijjum. Motaháttu jan asé de hísabe no háiyo no faijjum. Hé tóile sudde hati goijjum de añára. Eto Bangladec ya de fare de, foroborti Bangladece añárare beca beci de no faribo. Motahá de no faribo de susan óilde beca beci biccác ki, yián añára das appreciate, but yián ói faribo na no faribo, yián dase añára pending ot así kiyólla. Hé hoilé zetará donor ól asé, donate goríbo, hítarar uore zodi India national disaster or other kisimot asé, tarar uore pressure or forze zendilla, like Americanor mazé ehón fire burning soille, toi American di faribar surot nai. India Iraqor mazé, Iranor mazé, Afghanor mazé, to ehón giyar mazé hodún soler, Israelor mazé toi lorai soler, héçe ó zorurot óiye. Héndilla Ukrainor mazé lorai soler, héçe ó zorurot óiye. Héndilla e Rohingyar mamla Indonesia, Malaysia héçe óiye. Agagura diya forer. Tará héddur zodi donor ólottu fadde óile di faribo, hétolla híyanor mazé ene biccác aiccé, hámaka tará fursat gorí dibolla kucíc goríbo de híyanor mazé. পরিমাণ পয়সা দেয়, জি, জি। যেন আপনারা ডিগনিটি নিয়ে বাংলাদেশে থাকতে পারেন। ওনার কথাটা কিন্তু এইটা ছিল। ডিগনিটি নিয়ে আপনারা বাংলাদেশে এখানে থাকতে পারেন, আপনাদের যেন কষ্ট না হয়। Añára ehón 8 bosór óiye Bangladecót táki, añára UN or uzu táni saicílam, UN or silent mode táki giyói. Ehón ar toi montor, añára Bangladecót 8 bosór táki diyé, yián añárálla oboddac ói giyói. Kiyólla añára dec sára no, añárattú dec asé, toi dec sára manúic India táki fare de. Hétolla añárattú dignity loi, safety loi, eçé tó añárar honó dorkar nái. Ehón Arkanor mazé honó sorkar nái. Hétolla añára human being, añáráre hámaka UN ottú añáráre ki gorón sa, sóosita gorón, tarár zimmadari, tarár obligation ói giyói. Hétolla añárar responsibility ehón UN, UNHCR. Hétolla tará añáráre enough food donottún aró tará sailé fare, zendilla Rwanda, Kosovo, Vietnam, héndilla aró dhoilla bodhoilla Azerbaijan, inor mazé altu diyaré safe zone di maincé cánti goijjé. Hétolla UN or through loi Arkanot ekkán safe zone goró, R2P di, añára héçe zaiyum boi, héçe zailé añárar mamela clear solve ói zaiboi. Ar tó eçé zamela gorón, yián sóos no. UN or toi bade zibá de modot accíl, modot íba WFP e fursat no fadde tolla Ruáingalla ki óiye, food or mazé impact óiye, bade dase education or impact óiye, health care or impact óiye. Toi yiánore añára beca beci perecan ói giyói. Yiánor zoriya Ruáingga community, tará human being, hámaka de háwa dawa gora foribó. Hítolla itará dhoilla bodhoilla illegal practice óibo, héndilla bad group loi involve óiyaré dhoilla bodhoilla kamul gore ar bar nole abroad country beggún zaibo goi. Hétolla bolke yián Bangladece control gori no fare, ettor kán challenge bolke fura global olla buli challenges boni zaibo goi. Hétolla UN hóde itarattún beca beci thinking gora foribo de, ibá hóde human, itaráre yiántu añára ze fulfill support no gorí, itarár zoriya fura world ot challenges ói zaibo goi, hétot fura world ottu uncontrollable ói zaibo goi. Yián itarar daitto, añárar no. Añára montor taráre zanai dir, añára fulfill no faidde óile fura duniyalla hondilla challenges bonibo. Montor hín beggúnor source óilde, solution óilde, Arkanor mazé añáralla R2P di safe zone gorón. Añára ehón zailé boi, añáráre honikottu ek guátiya support gorá foribó. Tará duniyaiye support gorí no fare de, tarár uore dhoilla bodhoilla problem ón uçí aiccé de tolla. Hétto tará hámaka mailíyo tará di no fare de óile, itará añárar zandar hodún. Hétolla añárar zan ola ciz de, hétolla añára dhoilla bodhoilla goríyum, crime ón. Ín no goittí, añáráre Arkanot dile, añárattú sombot asé, zaga asé, zomin asé, añára ket bari gorí, añára enare hái faijjum, añára honikottu uggwá barra tiañ support gora no foribo. Yar age accíl de junta sorkar accíl héçe. Sorkare baáror, Cainar, Raciar kessú modot accíl de tolla, te deny gorí faitto. Ehón de Arkanor mazé hono sorkar nai, just uggwá terrorist e group asé de. Hétolla ehón hámaka Arkanot duk fadde maincóre protection don, toi solidarity dakón, UN or zimma. Hétolla ehón de asan, age 7 bosór, 8 bosór no bare de, junta sorkar accíl de, junta sorkaror fisóttu super power dec diyan accíl de. Ehón de tarár fisóttu hono super power dec nai. Yá hámaka asé de manúic inore de UN ottu protection diya zoruri ói giyé goi. Ehón manúic maribar fura feler Arkanot. Bana Rohingya community r zat no, other ethnic minority r uore tará enda ki gore, nijjatan cúru goijjé. Hétolla agor loi ehón time bodoli giyé goi. Yá hámaka zetún saá etún diyo fare, zetún saá etún goríyo fare. Kiyólla human ore protection diya foredde, hé híyan loi. Kiyólla Borma hóde hán UN convention or mazé signature goijjé de ekkán dec. UN or convention motabek, article motabek, human ore protection diya fore. Ehón ere ze hono administrative nai, hono government nai, e manúic ín honikkar átot nai, har ki óiye, e sontaras ólor adár boni, gorac boni, mone hoódde endilla gorer. Hétolla UN ottu hámaka, ar UN ottu híyan no faredde óile, UN e farede zagat loi zai dileyo, añí etminan, just o Bangladecor añí duk dito no sai. Ar baáre zaileyó, temporary táikkum na, dec zedin azad ó, hédin dec somai. Añí baáror decót, abroad country t óiyano. Just Bangladecor fiçor makálat no táikkum, ói Bangladec ettirin dec, beci populated country, bana Rohingya Bangladec fiçot diya forto no. Yá Bangladec fiçot di di, di di, di di, foila accíl de añára 7.5 lak, aró 14 lak óiye, ek bosór 35,000 biya óibo, óti óti Bangladec nuwar banaibo, hétolla añí Bangladece ehsáni goijjé de, cúkuriya adai goijjum de, tar loi hol hoijja no goijjum. Yá iín beggún goredde hol hoijja óibar ekkán plan. Añí yíanore no sai, Hétolla añáre zoldittú zila Arkanot douk. Ar UN e Arkanot di no faille, UN ottú dec to no bana, Borma ekkán no, Bangladec no, India no, fura world or maze, mone hoó de zagar maze, as a refugee hísabe, añáre temporary sheltering goilleyo, añí óte agree. Montor añáre óde de, agree óre de, zedin Arkan cánti ó, edin Arkanot añáre foóñsai dibo buli.